Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Анализтӕ ӕмӕ ПЦР-тестытӕ дӕттыны ног процедурӕ дохтырты бригадӕтӕ рынчынтӕм цӕудзысты хӕдзӕрттӕм. Фӕфылдӕр уыдзысты сывӕллонджын бинонтӕн социалон фиддонтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады архайд ацы фӕдыздӕхӕны. Ӕрыздӕхт нӕм сызгъӕрин майданимӕ ӕвзонг боксер Коцты Артуры ӕнтыст радон ерысты. Фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕнис анализтӕ ӕмӕ ПЦР-тестытӕ дӕттыны процедурӕ. Коронавирусы инфекци дарддӕр ма парахат кӕныны нысанӕн нырӕй фӕстӕмӕ медицинон кусджыты бригадӕтӕ рынчынтӕм цӕудзысты хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕнис. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад фӕивта коронавирусы инфекци рабӕрӕг кӕныны тыххӕй ПЦР-тестытӕ дӕттыны процедурӕ. Ахӕм фӕндон фыццаджыдӕр рахастӕуы, цӕмӕй вирусӕй рынчынтӕ ӕнӕниз адӕмимӕ ма ӕмбӕлой ӕмӕ коронавирусы инфекци дарддӕр ма парахат кӕна, уый нысанӕн. Сортировкӕгӕнӕн центры рады бирӕ адӕм кӕй фӕлӕууы, уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй ПЦР-тестытӕ ӕмӕ анализтӕ ист цӕуой хӕдзӕртты. Для того, чтобы пациенты не инфицировали друг друга, для того, чтобы было более удобно нашим гражданам, значит, Министерство здравоохранения совместно с нами было решено, что значит, к пациентам мы будем с, опять-таки, с явлениями ОРВИ, гриппа, симптомами гриппа, а также температурой мы будем выезжать на дом ко всем. Ахӕм практикӕйӕ пайда кодтой раздӕр дӕр, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хицӕн категориты ӕмбӕстӕгтӕн. Хӕдзӕрттӕм дохтырты бригадӕ цыд, ахӕмтӕм, кӕцытӕ уыдысты уӕззау рынчын кӕнӕ та сӕ кармӕ гӕсгӕ. Вызов, принятый с 9 до 2 часов, будет обслуживаться в тот же день. До последнего пациента мы их будем значит, осматривать. Бригады у нас будут состоять из врача и из медсестры. Врач будет осматривать, назначать лечение и будет решать вопрос о том, значит, забрать или не забирать материал ПЦР-теста или же крови. То есть это решение врача. Къуырисӕрӕй фӕстӕмӕ бадзурӕн уыдзӕн мӕнӕ ахӕм номыртӕм 45 26 07 ӕмӕ медикты бригада, кӕцыйы скондӕуыдзӕн дохтыр ӕмӕ медицинон хотӕ, боны дӕргъы бацӕудзысты рынчынмӕ хӕдзармӕ. Цхинвалы ӕдӕппӕтӕй кусдзӕн ӕхсӕз бригадӕйы. Процедура такая, как взятие ПЦР на дому, взятие крови на дому, была доступна пациентам, в основном пожилым людям, хроническим больным, лежачим. Вот таким пациентам мы выезжали на дом и, значит, делали все на дому. Сейчас мы будем выезжать ко всем. Телефонӕй бадзурӕн ӕмӕ курдиат ныууадзын гӕнӕн уыдзӕн ӕрвылбон дӕр сихорон хуыцаубонӕй дарддӕр. Анализты хатдзӕгтӕ рынчынӕн дохтыр фехъусын кӕндзӕн телефонӕй. Плитьяна Куцтрауль, информацион рауагъдабон. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй нӕ къаддӕр кӕны, уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы сӕйраг санитарон дохтыр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нӕ республикӕйы территорийыл апарахат ног штамм омикрон дӕр. Иумиаг уавӕры фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ ӕрмӕг. Ног азы райдианӕй нӕ республикӕйы фӕфылдӕр коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц. Ӕрмӕст фӕстаг суткӕйы бабӕлвырд ӕрцыд коронавирусӕй фӕрынчыны 157 ног цауы. Дохтырты хъусдарды бын ис 1050 адӕймагӕй фылдӕр. За 1 февраля мы провели 336 лабораторных исследований, и из них 157 случаев с лабораторно подтвержденным COVID-19, что составило 47%. Это, конечно, высокий процент инфицирования. За этот же период снято из учета 90 человек, они выздоровели. В стационарном режиме на утро 2 числа находятся по республике 63 больных. Из них в инфекционной больнице РММЦ госпитализировано 54 пациентов, и в медсанчасти города Квайса находится 9 пациентов. Коцты Марина куыд банысан кодта, афтӕмӕй Югосетпотребнадзоры ПЦР-лабораторийы штамм омикрон нӕ бӕрӕг кӕнынц. Фӕлӕ сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ног штамм кӕй фӕзынд нӕ республикӕйы территорийыл дӕр. Ацы хъуыддагыл дзурӕг у, вирус тынг тагъд кӕй парахат кӕны. Банысан ма рцыд, коронавирусы инфекцийы ног штаммӕй адӕм рогдӕр хуызы кӕй рынчын кӕнынц, уый. Здесь, конечно же, одномоментно идет у нас и сезонный грипп, и ОРВИ, и грипп. Это никто не отменяет. Но то, что я уже сказала выше, вероятнее всего у нас в республике у нас уже есть омикрон, который быстрее, практически в 7-8 раз быстрее распространяется, значит, чем, допустим, тот же дельта, та же дельта. Это в первую очередь. Второе, по степени течения, да, вот клиническим признакам, он протекает легче, он намного заразнее. Оперативон штабы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы 6 февралмӕ баконд ӕрцыд карантин. Бар нӕй массон цытджын мадзӕлттӕ уадзӕн, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ уӕддӕр сорганизаци кӕнынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Мы должны все понимать, что к празднично-торжественным мероприятиям относятся и свадьбы. Поэтому будут рейдовые проверки и нашей службы, и сотрудниками нашей службы, и, конечно же, правоохранительными органами. И чтобы все знали, что данные мероприятия в объектах общественного питания запрещены до очередного решения оперативного штаба. По кодексу об административных правонарушениях Российской Федерации, по КоАПу, там достаточно большие штрафные санкции. Сӕйраг санитарон дохтыр ма радзырдта пандемияйы райдианӕй фӕстӕмӕ республикӕйы коронавирусӕй цал адӕймаджы фӕрынчын, уый фӕдыл дӕр. Сӕ нымӕц у 12561 адӕймаджы. Ковид-19 рабӕрӕг кӕныны нысанӕн Югосетпотребнадзоры ПЦР-лабораторийы арӕзт ӕрцыд 62415 тесты. Республикӕйы районты фӕдыл дзургӕйӕ та банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, рынчынты нымӕцмӕ гӕсгӕ фыццаг бынаты ис Дзауы район. Кармӕ гӕсгӕ та иууыл арӕхдӕр рынчын кӕнынц астӕуккаг кары адӕймӕгтӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъахъхъӕд цӕуой санитарон домӕнтӕ, уый тыххӕй та радон хатт фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Коронавирусы инфекци ма парахат кӕныны тыххӕй ист цӕуынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, фӕлӕ ӕмбӕстӕгтӕ дӕр хъуамӕ сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕттӕм ма цӕуой. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыр Быценты Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сырх зонӕйы ис бирӕ уӕззау рынчынтӕ. Около восьми пациентов у нас, к сожалению, в тяжелом состоянии, но пока не в реанимационном, а в реанимации двое пациентов. За неделю прошедшую, к сожалению, скончалось трое пациентов с осложнениями двусторонней вирусной пневмонии. Все они были пациенты свыше 70 лет. И ожидаемого потока пациентов за эту неделю, по счастью, не произошло. С 40 пациентов до 54 выросло у нас количество. Чего не скажешь, конечно, о амбулаторной обращаемости вот, в приемно-сортировочном пункте. Ивгъуыд къуыри радгӕсон дохтыртӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕй бирӕтӕ фӕрынчын сты коронавирусӕй. Ацы хъуыддаг бандӕвта медперсоналы иннӕ хайыл. Бахъуыд сӕ дыууӕ хатты фылдӕр кусын. Что касается медперсонала, мы почти все переболели. По счастью, амбулаторно уже вышли на свои рабочие места, но все еще порядка 40% медперсонала сейчас находится на больничных листах. Госпитализация из них никому не потребовалась пока что. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй хостӕ ифтонг цӕуой ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. По лекарственному обеспечению хотелось бы сказать следующее. Есть у нас в наличии почти все препараты сейчас, которые по клиническим рекомендациям используются для лечения ковида. И какие-то позиции сейчас пока в дефиците, но мы их ожидаем. Что касается карантина, то сейчас у нас, конечно, в других отделениях мало больных, только экстренные. И на этих экстренных пациентов тоже имеются препараты. Доценты Индира та радон хатт ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон нормӕтӕ, дарой маскъатӕ, ӕхсой сӕ къухтӕ ӕмӕ ма цӕуой, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм мадзӕлттӕм дӕр. Чехъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Соситы Азӕмӕт бабӕрӕг кодта Транскам автомобилон фӕндаджы уавӕр ӕмӕ бынаты федта, фӕстаг хатт зӕй кӕм ӕрцыд, уыцы бынат. Автомагистраль кусы ӕрвылбонон режимы, фӕлӕ кӕй фӕхъарм, уый фӕстиуӕгӕн тас у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Министр ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй фадатмӕ гӕсгӕ ӕввахс дыууӕ боны ма цӕуой фӕндагыл. Теплее стало. Как мы видим, дорога полностью снег растаял, что еще более усугубило положение со сходом лавин. Зафиксирована еще одна маленькая лавина в районе 44 километра Транскама, то есть с нашей стороны. Сейчас она расчищается. Могут сойти другие лавины. У нас несколько опасных участков, где-то до 10 опасных участков, но особая опасность представляет именно вот 50 километр, где сошла лавина, и это 52-3 километр. Это уже с западной стороны. В связи с этим убедительная просьба к населению воздержаться от поездок хотя бы эти 2 дня. В субботу ожидаются похолодания. Фӕфылдӕр уыдзысты сывӕллонджын бинонтӕн социалон фиддонтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕд ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕрдыгӕй ацы фӕдыздӕхӕны цӕуы егъау куыст. Ныртӕккӕ фыст цӕуы цыппаргъуыз пособитӕ хицӕн категоритӕн. Фиддонтӕ куыд фыст цӕудзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад фӕнд кӕны, иунӕгӕй сывӕллон чи хъомыл кӕны, уыцы мӕдтӕн фыст цы ӕрвылмӕйон пособи цӕуы, уый сывӕллонӕн 16 азы онг фидын. Ныры рӕстӕджы ацы пособийы нымӕц у 400 сомы ӕмӕ фыст цӕуы, цалынмӕ сывӕллоныл 6 азы не сыххӕст уа, уӕдмӕ. Раньше эти дети, матери-одиночки, получали на детей в удвоенном размере пособие 400 рублей ежемесячно до 6 лет. Наше предложение принято, одобрено и сейчас на данный момент находится в разработке. Фӕстаг азты республикӕйы фылдӕр кӕны сывӕллонджын бинонтӕн фыст цӕуӕг социалон фиддонты нымӕц. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад снысан кодта ӕмӕ фиды цыппар хуызы пособитӕ. Размер ежемесячного пособия по уходу за ребенком до 1,5 лет составляет на данный момент 2000 рублей. Ежемесячное пособие до окончания общеобразовательного учреждения составляет 200 рублей на каждого ребенка. 2017 азӕй фӕстӕмӕ цалдӕр хатты фӕфылдӕр сывӕллон райгуырды рӕстӕджы иунӕг хатт цы пособи фыст ӕрцӕуы, уый нымӕц дӕр. Ацы пособи ссис Цӕгат Ирыстон-Аланийы цы пособи фидынц, уый нымӕцы онг. В 2017 году у нас на рождение ребенка выплачивалось 5 тысяч, в 2018 эта выплата стала 10 тысяч, и вот с 2019 года у нас уже на рождение ребенка получают 16 700 рублей. За 2021 год эту выплату получили 60 матерей. Республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ 2009 азы фидын райдыдтой пособиты ног хуыз цыппар ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн. По указу президента у нас существует выплата семьям, где четверо и более детей, в размере 1000 рублей. На каждого ребенка до окончания ими общеобразовательного учреждения. Уӕлдӕр ранымайгӕ пособитӕ снысан кӕныны тыххӕй бадӕттын хъӕуы ныры онг цы документтӕ хъуыд, уыдон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад документты номхыгъд фӕфылдӕр кодта ӕрмӕстдӕр иу пунктӕй. Внесли одно изменение в перечень документов, которые необходимо представлять ежегодно в Министерство здравоохранения в отдел назначения. Это справка с места работы или справка о том, что человек на данный момент не работает. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ пособитӕ исын сӕ бон у Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн, кӕцытӕ ӕппынӕдзухӕй цӕрынц республикӕйы территорийыл ӕмӕ ахӕм пособитӕ нӕ исынц Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ дӕр. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзау суӕвын, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у не мбӕстаг ӕвзонг боксер Коцты Артур. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Радон ерыстӕй уый йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхт сызгъӕрин майданимӕ. Спортсменӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг боксер Коцты Артур райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт уӕлахиздзауӕй. Уый рамбылдта сызгъӕрин майдан боксӕй ӕхсӕнад «Динамо-йы ӕппӕтуӕрӕсейон гом ерысты. Артур архайдта 75 килограммы уӕзы категорийы 15-16 аздзыд спортсменты хсӕн ӕмӕ акодта дыууӕ тохы. Фыццаг тохы ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ дыккаг тохы рӕстӕджы хъуыста йӕ тренеры уынаффӕтӕм ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕуӕлахиз 3-0-ы хыгъдӕй. Коцты Артуры тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый йӕ хъомылгӕнинагӕй ӕвӕры стыр ныфс. Ижевскы уыдыстӕм Динамойы. Иу спортсмен акодтон Кучеев Артуры, йӕхи взӕр нӕ равдыста. Дыууӕ хӕлджы фӕси ӕвзӕр соперникы нӕ рамбылдта, Самарайӕ уыди. Дыууӕ хатт округ Самари рамбылдта. Россияйы дӕр призер уыди, ӕртыккаг же уыди. Мӕ 3-0-ӕй рамбылдта. Ӕртӕ раундтӕ иууылдӕр махырдӕм уыдысты. Зӕрнадӕй подавод кӕны сборный Россия главный тренер зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Артур боксӕй архайы авд азы ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уый бирӕ хӕттыты райста хайад ерысты ӕмӕ алы хатт дӕр йӕ къухы бафты хорз фӕстиуджытӕ. Ӕвзонг спортсмены тренертӕ сты Кокойты Мурат ӕмӕ Коцты Вадим. Ижевскы уыдыстӕм фыццаг бынат ӕрхастам. Фыццаг хӕлмӕ зындӕр уыдис мӕ, стӕй дыккаг хӕлмӕ мӕ тренер план радта мӕ уымӕ гӕсгӕ куыстам мӕ дыккаг хӕл зынчондӕр уыди. Ацы ерыстӕ уыдысты Уӕрӕсейы первенствомӕ ӕвзарӕн этап. Ныр Артур йӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн ӕмӕ йӕ зӕрды ис ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзау суӕвын. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы 0 градус, ирд уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Скъуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.